correr, ¿no? Sí. Animarlo. Venga, Héctor, va. Cayó, cayó. ¡Vamos, venga, campeones! ¡Venga! Bien, Fabi. Fabi.